Halleluiah. Tuni-in ah Topa in ah kum thak zawh mate ama hoihna, thu le late pulak thei dinga hun hoih hun pha hong pia i biak Topa in minthan pahtawina khempeuh tang ta hen la. Kha pilna a nei hi tengah makaite mahmah maw, thu Topa in gen ding piak ciangah gen nuam zel mai i ciang ei zong in ah amau zong, kha sungah pil ngiat uh ei cianga hun hong pia pahpah uh maw. Cianga makaite zong Topa tungah lungdam, Topa in zong amaute thupha hong piaksak in ah hong zatsak semsem ta hen. Ka tuni pen thugen ding lawp la lawp lua zong excite pian maw. Thungetna zong deih bang zong kiong ki-ap zo kisa lo tu sung pen. Cianga, excite lua cia zun khong suak pahpah e, tai khia pahpah maw. Dang khong tak pahpah e. Ina, tu tunga zong pen, bang gen ding ka hiam ci zong ngaihsut a zong, kiginkholh theih luanna zong bangmah nei lo hi mah leng nuna ka gen, Pa Pau Khawm Pau ten ka pai uh cianga Nu Cin tawh, Nu Vung tawh tua ciangin ah hih tua kong gen ding mah tawh Lai Siangtho mun zawn ah Lai Siangtho mun pen amau zong tua tawh bang ei a thapiak ding suak lua maw, tua teng genin tua hun zat ding zong hi mah mah tawh, gen ding ci ka lungsim ah, nakpi tak nu sawm uh ka ciang hih gen sawm ing. Hihte kong gen mai-in ah pen, i siate in ah pen nungin ah bang gen hiam cih leh, ei zong, kei bang zong hi mah e, thugenna khong pen i bang a le experience kinei khol nai lo maw, i genna sawt nai lo, nih vei thum vei thu kigen pan, i gen ciang zong lawp lua in ei lei khong kitukalin gen bumbum in ah, Pasian mai mite mai zong bang a le mi pawlpite khong ka gen khakna zom khat ei hiang tua ka nunga sermon a ka genna bang bel gentehna gen hi ne, ka gen siam loh man hi zaw. A pawlpite mate cih dan hi kei. Ahi zongin ah i siaten pen kha sungah upaten a pilvang ding ci cianga tua pilvang nuamin pawlpi tawh kisai gen lo ding ka cih leh lah hih ka gen ding thu pen Delhi om lai 2011 pana Topan vei cih taka veina ang piak hi mawk ei maw. Pasian nasepna pawlpi mah tawh kisai hi veve zel in ah, ciang pawlpi tuamtuamten ngen zong a mimal ka cihna ahi loh lam. Topa in ah kha sungah pen keima subject ding ang pia i ciangah kuaman la gen lo pah takpi e. Ken ka gen kei leh note na gen kei uh a, note na pai kei uh leh suangte kiko ding hi Topan ci mate. Topan kei gen ding ang pia i ciangah ka gen kei leh pen Topan a ut khat peuh zang thei mah tawh. Tua i ciangah Topan kei gen dingah ang piak hi manin ah, hih pen Pasian nasepna le pawl, mimal a la hi, pawlpi Pasian a dihka bel pawl, Pasian nasemte tawh kisai mah hi zel maw tawh. Tua hi in ah, bangbai zongah pawlpi dangdangte kuakua in ah pen a mimal a kicihna hi lo a, Topan pen i mimal i gam hong damsak nuam a maw tawh. Tua i siapa in ah tu kum a, a zah sagih thupha a cihte tawh zong a kimemat toto hi maw tawh. Tua thupha ei mimal pawlpi innkuan bek tham lo a pen i minam mahmah in thupha i ngah nading a Topa hong piak maw tawh, hih veina hong piak ahih manin ah ka hih theih bangin ah hong gen khawm sawm ding hi. Bang lung ngaingai ka hiam cih leh Delhi om lai a pen 2010 kum a ko Delhi tungsuk ci leng. Tua le, tua sungah pen pawlpi nih a om man maw, India kum sung zong pen. Pawlpi nih a om manin ah, tua in ah Pasian nasem hih banga, pawlpi khat ah Pasian nasem nih le thum bang tawh kithuah hi dan mah a maw tawh thungetna i zong, tu tuak ah i om bang lian mah om hi mai. Ka omna peuhpeuh ka nusiasa pawlpite ah maw tawh gam khat nai zong gam nih nai zong tua dan a kiom in ah tua sung panin ah pen bang phawk a bang ngaihsun ka hiam cih leh Mizo gam ka om lai ka pianthakna ah pen hong ciah kik phot leng maw tawh, teci pan nang gen masa nangin ah Mizo gam a ka om lai un pen, Baptist le te lakah maw tawh, hih thu zong nunga zong antan thunget a nung kum a khat vei nih vei ka veina gen in ah ken pen ngaihsun in siaten dik hong sa kei tam, tua hong kici tam ci e maw. Tua ciangah hih thu pen lung ngaingai in ah khat vei ciah in khawng lung ngaingai. Thu ka ngen theih den keng Topan Kha Siangtho in ah na hong lung ngaingai sak zel e. Cia Topan ka lungtang tawh Kha Siangtho in ah ciang takah hong hopih in ah ken hih Mizo gamte Pasian nasep dan pen thupi sa lua in ah lamdang sa lua e maw. Lamdang sa lua in ah, aw, bang hanga Mizo gamten bang hanga, bang hang thupha ngah lo ding, hih zahta mission na sem maw tawh. Bang hang thupha ngah lo ding. Kote ka pianthakna uh koi mun pan, koi pan cih a kipan dente tawmin ei hong gen kik ning in ah tua Mizo gamte thupha ngahna, Mizo gamte a kipumkhat ngiatna maw tawh. Kipumkhat ngiat uh leh a gam un thupha ngah ngiatna pen Topan zong gen ding kul sa ahih manin tuate hong gen sawm hi in ah kote ka pianthak ma in ah pen Mizo gamah Baptist sungah Mizote lakah om ing a, tua ka omna sungah pen ci ni in ah nidang zong gen thei zel, kote pawl pen guih theih kham theih khawng hi ka lawmpate uh zong mataw veng le paam lawm le gualte khawng tawh tua dana hi inah ahi zong inah pen amau en tep le muam en nu le paten pen nidanga tep le muam za khawng i teptep lai-a pen i taten tep vet kei le deihsak ngiat e. I nu i paten zong i neu lai amau za khawng tepin a hiang a tate i hih ciang ngit luan hong deihsak satsat dan mah vua mataw. En zong tua dan ma tep le muam i hih lai-a en tep le muam i hih te i tate hih ding kiphal tuan lo e, i ta sisiat ding kiphal tuan lo e. A tua en i nute zong i neu lai i lungsima pen amau zong tep napin ei ciang satsat ci bang kei mang ka khasiat hun tam mate. A hiang a ta i neih cianga pen en zaza tua siatna pen i kihih zawh lo hanga pen i tate ding kideihsak ngiat e. Tua mi Zogam a zong tua dan mah pen veng sung upate amau YMA cinah ei dan khawng hileh ei dan hileh ei Zomite laka pen banga hi dan khawng makai cih khawng bang khawng bang khawng mah le thei kei vong a Kawlgam khawng ei mi lak khawng maw. Inah veng sung makaite ziziau pak mai ninah ei pau dan inah tuate inah pen kem khawng om cianga kote pawl a zun theitheite pawl maw inn lusia amau hong kaikhawm uh e. Hong kaikhawm uh inah tua hong kaikhawm uh inah kem ah ka vek vuang puakin ba siang nawn nena in ka pai lam vua bang zu bang tun ngeingai kei uh maw ko a khamsa pai inah tua ka tun khaite bang kinek ngai nua so kipia khuankhuan in kem sunga tua dan khawng om ngeingai e. Inah tua YMA veng sung makaite zong sung pen za a za amau piangthak hi tuan lo. A hiang amau cih dana i tate it vei bah amau itna veina tua khai cih pen Mizote nei ngiat maw. Inah tua bang tawh kem hong puak uh inah kem kilutin tua teng pana mi tampi tak hong kipiangthak mate. Inah ka cihnopna tua dana kiom inah bang hanga veng sung makaite inah tua banga hih guih theih kham theih hihte mate. Bang hanga hih za vei a amauten buaipi a bang hanga Pasian nasemten pawlpi ah hong buaipi lo hiam cih leh a hang pen nidang inah kam khat kam nih teh ngei zel inah hih Mizoten pen khamangthang vei ngiat mission sem ngiat uh amau. Mission sem ngiat inah ko veng lui a ci len pen ko pawlpi ah pen ko pawlpi ah pen in mi pen member pen 200 ciangciang khawng kiom maw tua lai pawlpi kitam nai lo. Inah tua dan khawng kiom inah tua cianga ka siate uh pen a pualam khua khua nih khua thum tawh tua ciang Aizawl ah pen amau veng khat ah pen Aizawl ah veng khat ah ko Baptist sung bang hileh pen veng lui bang hileh ko biakinn nih om a hang pen a gamla zaw deuhte veng sak ah biakinn khat ko a nuai ah biakinn khat a hiang ka siate uh kibang khin a vek a maw. Inah ciang khua nih khua thum tawh ka siate uh nasem khawm gentehna bang khangno makai khat om leh khangno makai khat ciang i senior pastor khat cih mate. Tua dana gentehna banga i pastor nih bang om ci pak ninah tua teng pen amau pawlpi sungah ngupcip din lo tua i siapa sep dan tawh kibang sa ing tun i siapa zong Maliah pawlpi va phut maw. Tua ciang tun Nepal a pai lai ding maw. India va phut Kawl Zangkong mun nih phut. Tua tawh bang kibang sa e tunia ka lungsim ang kinak lo velval peuhmah in tua ka genkhiat ding zong tua ka siate uh sep dan mate. Tua dan ahih cianga pen amauten pen a sawma khatte uh pen bangci ding a mission sepna Pasian sapna a ngah nak uh leh mission kuankhia ngiat uh hi mai a guai. Ei mite dana omkhawm ngeingai lo Pasian nasemte maw. Tua kuankhia ngeingai inah tua dana kuankhia ngeingai khatkhatte pen full time a Pasian a sap om part time a sem zong om inah tuate pen gentehna bang kei kum 5 sung sem ding ei. Kum 2 sung sem ding amau ki-apna dandan tawh hi. Amau pai tantan pawlkhatte a dam sunga sem zong om maw. In amau pen sen dong sem ci dan khawng om ahi ve. Inah tuate pen ka ngaihsut cia bang Topa Kha Siangtho in bang phawkkhiasak hiam cih leh pen ei mi laka pen tun i minam kibuaina i minam pen vei lo ding Pasian thu le minam kisai lo zong kici thei lo. I minam mai maw i misa mah i sisate i cia maw taw i vei lo phamawh thu i nget lo phamawh i khanlawh lo phamawh. Tua i cianga en pen tuna amaute inah pen tua dan mah a pawlpi sungah upate ci leh pen nidang zong siapa kiang zong antan thunget zong gen ngei khin inah hih i paliante dan mah a maw taw Pasian hopihna aw a za upa muanhuai tingteng le a pasate khat le nih pen biakinn 20 bang tua a len tua sia nih bangin biakinn 20 bang len ahi ve. Tua cia upate tawh amau pangkhawm cia Pasian sapna ngahte peuhmah pen amau pen lengkhia le ham vek khempeuh vawk gammial a paikhia mang uh e. Paikhia mang uh e cianga hih zune sane kote dan pawl khawngte pen ka pasate un pen kote ang buaipih zo lo khua nih khua thum banga amau a kawpa maw tawh Aizawl khuapi lang tawh tavuan la khawm ahih cianga tua bang amau Mizoten pang khawm sem khawm ngiat mawk ahi ve. Bang hanga amau thupha ngah lo ding maw tawh khamangthang vei ngiat uh. Khamangthang vei ngiat uh cia tua banga semkhia uh inah cia a meigong tagahte uh Mizawngte pen cih dana hih banga anpal cih khawng ahi zong maw tawh tua le anpham cih nengteng khawng tawh nek le dawn a haksate kivak. A kumpi mahmah pen meigong tagah Mizawngte vak ngiat. Tuate a thungen a kamsangte uh pen pawlpi piak kul lo a kumpite mahmah inah hih kamsangte pen amau thu um mi veve ahih cianga leitung nasep huan ngah lo a hih bang Pasian nasem tangmi thungen kamsangte inn le lo a lei nading mawtaw maw tawh gentehna bang mawtaw hawl thei le taxi khawng leisak uh. A nuntak theih ngiat nading uh kumpi in zong tavuan la ngiat mai e. Tua ahih cianga Pasian pen a lungkim lo thei lo e hih Mizo gamte tungah maw. Inah bang hanga amaute inah tua inah tua ahih cianga hih i minam sunga i kibuaibuaina i kipumkhat thei lohna ken ka cih dana tun pen a minam pau in gen pang ninah kei bang hileh pen ko ka pate pen ka pute pen Mualbem innpi pana amah aw tuan maw tawh ka khua ngen ding vuah. Tua dana innpi sem ding hi dana kihawm kawikawi. Ka nu ci lenglong dopmulte a thuah ci le Zo pau pau dingte. Ahi hanga pen i pate i pute nah pen Tedim kam na zang uh ahih cianga tua Tedim kam a kizang suak hi ziau. In amau bang hang na zang hiam cih leh Mangkangte nah i pau nam khat zat ding cih pen ka pu ka pate in tua na zui kha maw. Tua hanga ko pen hih Tedim kam Mangpaute i zat dinga Mangkangte in zat ding piak tua kam na na zui kha. Ci ni nah tua ciang Mizo gamte bang kipumkhat leuleu hiam cih leh tun pen khatvei nia Vanlalsailo a genna pen interview na a genna khat ka zak cia pen amau Mizo gamte pen teng 13 val tai ve member maw. Tua teng 13 val tai nah pau nam khat bek zang thei uh. Hih za kipumkhat thei bang hiam mate. Bang hang hiam hih thusim pen kan huaisa luai kan maw. Tuna ei Zomite pen teng bang zah i phat a tam maw thei khang maw. Teng bang zah i phat a tam thei khang. I vek khempeuh a tu ciang teng bang tayauh tapauh si hi lai bilbel i ve eite. Tua i ciangah hih pau nam khat kithutuah nai zong na khempeuh mimal i bang hiam i minam kithutuah nading ahi zong pen hih Mizo gamte i seppi pen in pen mission a sepna uh pan maw. Inah tua tawh kituak inah hih den ciang Lai Siangtho hong gen ning inah in tua i Mizo gam tua inah a thulu dingah zong ka gen nop inah pen na ihmutna Tarsis tembaw pan inah hong thokhia in cih maw, tua thulu ding hong tat ning inah tuni inah pen Tarsis tembaw cih pen Jonah tangthu i theih thei mah tawh. Pasian i aw za napi a Pasian hong koihna munah om lo mate. Pasian hong sawlna munah i om lo. Mah tawh tua i Tarsis tembaw pen gentehna bang ken hih i pawlpi a ding bek thu a gen hi keng ei maw. Inah Sia Piang gen ka cih dana YouTube ah zong ei thugen ei Facebook kikoihkoih thei. Hih i pawlpi media pen a tamzaw in ken zaw ta i cianga 2008 kum pana Topa nah hih thu teng gen nadinga Topan kha sungah Mizo gam pen tintan hong kahsak ngiat nai ve kei pen. Kha Siangtho in a nung hong phawksak tektek maw tu nung ciangin ah. Tua i cia kha sungah tua cianga hih pen hih thu ka gen ding pen nungkal sunga pen Topa hih gen ding maw. Pasian nasemte zong ka mipihte an mawhsak luante ka lungtang sua thu ngenngen ka hih cianga tua Mizo gamte, Mizo gamte Pasian nasep dan na gen pen amaute in Lai Siangtho a zui hing ci maw, Kha Siangtho in. Hong cih cia Lai Siangtho i sim cia la na hi takpi e. Lai Siangtho sungah hi le pen bel nidang inah nungzui 12 mate, nungzui 12 Topa Jesu inah ama nasem dia leitungah, leitung mun khempeuh ah pai kawikawi dinah lungdamna thu gen dinga sawl mate. Inah tua sung pana pen amaute pen 12 hinah tua sungah pen pastor siampi a sem kha zong om maw cing tel zong tel lian ka hiang a tamzaw pen leitungah ang vak kawikawi inah nunga ka gen ngei khat bang inah amaute pen i sawltak Paul uhte pen leitung nasep huan langah Pasian a ding la zaza la kipia mah tawh. Hih bang vak kawikawi inah tua tung tawh khanlawhna ang piangpiang mate. Tua i ciangah amau Mizo gamten pen i pastor pen a tawm mahmahna a i mission gamah gammial ah amau paikhiatna pen tua Lai Siangtho a bulphuh hi. Mizo gamte netteh nopna pen Lai Siangtho a zui uh hing ci maw. Tua cianga tun hong gen ngam pan kai ve. Tua hi kei le kei zong kisungsia e. En mi Pasian nasemte a thu hilh khong a tai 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 tawh kibang mate. Tua i cianga pen Topa nah genzel mah banginah hih kha tintan ka kahna sa hih Mizo gamte tungtawn le hih Lai Siangtho tungtawn inah tua hong gen sawm hing inah tunin pen Pasian nasem pawlkhatte a dinah pen i pawlpi sung i pulpit tung tu laitak i panmun mah tawh. Pasian nasem, Pasian sapna ngahte in ah, pawlkhat te a ding pen talsi Jonah a ding dan in ah talsi tembaw, Pasian sung, Pasian maitang pan a i taikhiatna maw taw, na talsi tembaw zong hi kha thei ding hi. Tua na ihmutna pan hong thokhia in a ci nuam hi ngei. Tun a Lai Siangtho mun hong sim ning ei. Jonah a lian 1-na panin ah, Topa in Amittai tapa Jonah tungah, kithawi inla a lian mahmah Nineveh khua ah va pai in. Thu va hilh in, bang hang hiam cih leh amau gitlohna thu ka za khin zo hi, a ci hi. Ahi hangin Topa kiang panin Jonah taikhia in Tarsis khua lamah a taisim dingin a kithawi zawsep hi. Joppa khua ah paisuk a, Tarsis khua a zuan ding tembaw khat a mu hi. A sap man ding pia in a tungah kah a, Topa kiang panin a taikhia dingin tembaw hawlte tawh Tarsis khua a pai hi ci. Hih munah khat gen nuam ing. A sap man ding pia cihna maw? Inah Topa inah pen hih Jonah pen a tangthu in hong gen ziau pak zel ning inah, i Topa inah pen ei dingin maw taw, hih online pana ngen Pasian nasem lai dingte le Pasian nasemte, luman, Kawlten luman ni a man ci. Pasian aw za lo a, a mun man lopi a om khate mate. Pasian in sam, a hiang Pasian aw za lo, a hiang Pasian aw za gige a, i tu laitak hi leh i Tarsis pen, i tembaw sung khawng a lup hithiatna khawng bel tui tungah pai didi ding nuam ding e. Tua pen pawlkhat a dinga Pasian kiang pan a taikhiatna i pulpit, i panmun zong hi thei maw? Tua inah hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian inah pen amah pen Nineveh khua te i a mawhna pan kisik a, mite nuntakna kisik a Pasian khephung a zot nadinga tua thugenna sawl ahi ve. A hiang hih Jonah pen lehtai dinga hong kithawi. Pasian aw a za lo hi peuhmah lo hi, Pasian mi pan maw? Amah pen tulai pau hi leh pen hih Jonah pen kamsang zong hi, evangelist, tulai le evangelist nunga Amos ka gen dan mah hi pah ei. Kamsang zong hi, thuhilh ding ci maw, Lai Siangtho inah. Tua gen dinga pen ut lo. Khamangthang vei lo maw taw. Khamangthang hih Jonah in khamangthang a vei lohna hangin a pen tun a mai tuahsiat nadinga pen a sum hong bei hi tai ve, a sap man ding sum pia ci maw. Hih tungah Kha Siangtho in bang lawng hiam cih leh, ei mihingte i nuntakna sungah zong mate, Pasian i pai ding cihna munah i pai loh, sep ding cih khat i sep loh hi zong maw taw. Luman ni a man, i mun man lopi khatah ei deihtelna tawh hi zong, Topa na gentehna bang tangmi thungente hi zong inah, bang hi a, tua khamangthang a ding, i ta a ding, i pasal a ding, i zi a ding, i pawlpi mite a ding, leitung khamangthangte a ding inah thunget ding kul hi. Hih pen siapan gengen dana, hih pen a thugen maimai tawh zong, thapiang maimai tawh zong kingah nawn lo hi. Thapiang maimai tawh kingah nawn lo hi. Antan kul hi ci. Thungente kha mite tampi tak i lungtangah thei gige. A hiangah thei gige a tua thu antanga gilkial thuaka, maw taw, hih Jonah banga veina nei lo a i om tentan leh tua hanga pen na innkuan sungah, innkuan sungah maw taw, supna, sum bei lo nading pia supna maw taw, hong kipan tai ve. Hih a buaina a thuah nading pan amah man a sum bei tai. Tua hi cianga zatui man ding, zaha man ding i bei kul loh nading i beinate hi zong maw taw. Cia sup loh nading pia i supna i bainate hi zong inah, hihte khempeuh ah pen Pasian hong koihna mun, Pasian aw za gige a maw taw, khamangthang a vei lo. Nineveh khua a pai nuam lo pa tungah tun supna, a innkuan sung pan sum beina hong kipan ta maw. Ahi hangin Topa in tuipi tungah huih nakpi in nungsak a, huihpi hat lua ahih manin tembaw a kisia dekdek hi. Tua ciangin tembaw hawlte lau uh a, a pasian ciat uh kiangah kiko ciat uh hi. Tembaw a zan tuam nadingin a sungah vante tuipi sungah a pai uh hi. Tua bang hi napi-in tembaw sungtawng lamah Jonah na lusui-in na ihmu hithiat hi. Tuna pen hih tengah, hih Jonah in pen ama hanga pen tembaw sunga vante kipaikhia ci. Tuni-in nang le kei zong Topa hong sapna mun, khamangthang a dinga, tun gentehna bang, kei bang Topa na gentehna inah, India mission sem dinga hong ci maw taw. Inah ahi hanga pen ken tua India ka sep sanga pen i pawlpi sungah bel om om leng nuam zaw ding dan ahi ve, Pasian nasepna maw. Ina tua hih khamangthah a vei lohna hangin ah, Pasian sawlna pai lohna hangin ah pen hih pa hanga pen hih tel system bawl mahmah a vanteng minamte mahmah sungah tun supna hong piang ta mah taw. Ei zong Topa thu i man lohna hangin ah pen i innkuan sungah, i pawlpi sungah, i minam sungah sum le pai beih loh ding sup lohpi kisum mate. Tun i minam makaite tungah hong tu kik pak leuleu nina Pasian nasem bek zo lo, leitung makaite zong mah taw. Topan makai dingah a sap lohpipi khawng ahi zong mah taw. Ama i Pasian i a cih loh nading pipi lam khawng zong makai ding a sam ahi zongin ah Pasian i deih loh na lampipi khawng ama ut thu tawh i minamte hong makaih sawm vua, hong leh paipai sawm vua, Pasian zia long kalsuanpih kei le pen bang hi a, i do ding taktakpi khawng zong kido khol lo ahi zong mah taw. Thauvui thautangah tun minamte neihsa sum le pai a bei lo ding tampi tak kibei tai ve. Tampi tak kibei tai inah hih zawnah bangin ah ei Zomite, ei minamte thum mite khempeuh in zong Pasian i hong sawlna munah tangtaka pai kei a mah taw, ei ut thu a i leh taitai a i hih le pen bel i innkuan sung bek hi kei, i pawlpi bek hi kei, i minam nangawnin supna tampi tak kituak ta mah taw. Cih tua hih munah gen nuam ing ei. Tembaw ukpa in amah a muh ciangin, "Ihmupa aw, bang na cihna hiam? Tho inla na Pasian kiangah thu ngen in. I sih loh nadingin amah in eite hong ngaihsun kha thei ding hi," a ci hi ci. A lian 1, a neu 15 nang sim ning ei. Tua ciangin Jonah domto in tui sungah a khiat uh leh tuipi a dai pah hi. Tua ciangin tua mite in Topa kihta mahmah uh a, Topa tungah biakna pia in thuciamna a bawl uh hi. Ahi hangin Jonah a nawmvalh dingin Topa in ngapi khat a gelkholhsa ahi hi. Tua ngapi gil sungah Jonah sun thum le zan thum om hi ci. Topa in pen bang bai zongin ah ei mihingte pen Pasian in ah ama nasem ding sapte bang bang a hihte zong pen bangzahta Pasian thu mang lo in ah Pasian kiang pan leh taitai, leh taitai hi mah taleng Topa in pen thakhat thu ah pen ei a mihingte pen i nuntakna hong lapang sisak pah sam lo mate. I kisik nading hun hong pia hi ve. Tua i kisik nading hun hong piakna sungah pen tu laitakin ah pen kha sungah pen tua ka genna tawh kisai lianah pen, aw, hih kei a ding hi a ci mipa, a ci minu ah pen ama dinga pen Topa in kei ngapi bang zat maw. Tu laitakin ah nuntakna hun Pasian in pen i siate zong kuakua kamsang ahi zong khat peuhpeuh pen i nuntakna hong lapah lo kisik nading hun khat hong pia den hi cih maw. Tua gen nuam ing ei. Ciangin ah a neu 2na, a lian 2 a neu 1na, tua ciangin Jonah in tua ngapi gil sung panin Topa Pasian kiangah thu ngen a, ka cihmawhna panin Topa ka sam a, amah in kei hong dawngin, sihna gam Sheol panin kei ka kikona nangmah in ka aw nong za hi ci. Inah tua ciangin ah i nuntakna sungah pen tua tuate hiang sim beh lai phot ning ei. A lian 2 a neu 7na, kei ka lung a kiat ciangin Topa kong phawk a, ka thungetna na biakinn siangtho sung nangma kiang kong tung hi. Kei kimanna nei lo milim biate in nangmah hong taisan uh hi. Ahi hangin kei ahih leh lungdamna aw tawh biakinn kong pai ding a, ka ciamsa thu ka tangtungsak ding hi ci maw. A neu 9na dong hi. Tua kong simsuk pen hih sung tengah bang gen nuam ka hiam cih leh pen khatvei ciangin ah kei mahmah kipan mate. Kei mahmah kipan mi zong, mimal khat cimtek zong i nuntakna sungah i phut khak ngei thu zong omtek ding um ing. Kei zong pen Pasian i aw za gige a, Pasian thu ka man lohna hangin ah nakpi takin ah pen ka innkuan sungah kitapkhapna hong tung ngei khin mate. Tua ciangin ah pen i tate tung khawngah hong tun ciangah pen kiheh nuam in i tate khawng kimawhsaksak mate. Kei bang ka tate nilmang thei zel e mate. Inah tua ciangin ah hih dan a meikang khawng, liamna baina khawng thuak mate. Hih ka thuak zong Pasian aw a za lo hi peuhmah lo. Topa in hun hong pia pia accident ka thuak ding thei. Ci dan a Pasian in bel i gen dan mah, Pasian nasem bel pawlkhat i gen dan mah nungin sawltak Paul zong bel leitung na sem, Pasian na za za sem, za a za a khamangte thu a ngen ahi ve. Za a za a piakhia nungzuite ve mau. Inah kei zong tua dan pian mah hi me, lamdangpi maw. Ka gen det mah bang ka nau Mang Niang Son Mang tua zato, siamah pi ei zong tua ka u Kam Sang Nu zong sang siam ahi, ka pa zong sang sia hi. In a tua bang te khin tua ka nau Thawn, ka nau Sia Thawn zong Korean pen zong amah zong mipil milian a suah sawm lo mate. Ka ut bang vua Topan ko hong koih lo. Topan hong sap dan pen nungin ka gen ngei mah, siampi Samuel-te dan mah a tangmi thugen ding tawh hong koih kop in a leitung nasep huan pia vet lo mawk e. Kei pen ka lungtang pha in a, na khempeuh zenna sungah zong upna sung kin na lo. I tuahkhak thu khang peuh a peuh a siang gen leng mi khong ka ngawhngawh ding hi lo zaw a, Pasian aw a za gige a kei tangtak a pai ding pi mah tawh. Kei zong tua hang tua hang a na sem kik kha ci mi va mawhsaksak kha e. A taktak a Pasian a kihta zo zo le a zahtak zo lo nu ka hi hang a ci nuam ing maw. Tua i ciah a kuamah khempeuh in a pei innkuan sungah natna satna i thuak ciang ahi zong, sum le pai beina, haksatna, lungkhamna, mangbatna i tuah ciang a pen en Pasian aw za gige mah tawh. Nang hang nang hang kici lo a, nang Pasian aw na zak gige bang a i sep loh, i bawl loh, i nuntak loh ciang a pen i zi i ta tungah, i pasal tung hong tun ciang a pen amaute kipum mawhsaksak e mah tawh. Ahi hang hih zawnah in pen kuamah na ngawh lo mate. Pasian kiang thu ka ngen ding a ci. A ngapi gil sungah zong kei pen ngapi gil sung pan pai kha leng hi ka zi ahi zong, ka ta ahi zong tum mang not mang nei kei le kisei piatsak ning, zu dawn ning ei, za dem ning ei. Gentehna bangin a, tua dan khong a cia mah tawh kitom phangphang sawm a heh phangphang ci lo. Hih zawnah pen kuamah a zi a tate kuamah not a ngawh zong ci lo mah tawh. In a, a siate zong ngawh ci lo maw kei dan a. A siate zong ngawh ci lo. A pawlpi mite zong ngawh ci lo. Topa kiangah thu ka ngen a, Topa in a, a biakinn sung pan ka thunget nang zai ci, thu ngen ci maw. Tua i ciah tu-in a i mimal kim nuntakna sungah pen hih pen Pasian nasemte a ding le minam makaite a ding ka genna maw. In a tua ciang Pasian nasem lote a ding in a pen Pasian in a pen ei pen leitung ang piansakna pen ama min phat ding le pahtawi ding ang bawlte hi hang maw. Ahi zongin a en paulap tuamtuam nei a, biakinn pai ding, thunget dei zong, lasak dei zong ut lo a paulap tuamtuam nei a, Pasian ei bawlna pen amah a phat ngiat ding bek ang bawl ahih ciang a mate. In a ahi zongin a tua ciang lawm khawng ngai in a, ahi zongin a i lawm ngaih nu tungah, i lawm ngaih pa tungah seihpiat mah tawh. Pasian hopihna aw za min khat thangpai in a, khat tungah zuattai in a, tua cin leitung siatna, numei pasalna paktatna ahi zong, ahi kei zu tung sa tung tu ahi zong mah tawh. Hih zawn in tua dan a seihpiat ning in a, kitom phangphang ning in a ci ning, tua dan ka gamta ding ci lo, thu ka ngen hi ci mate. Ngasapi gil sung thu ka ngen ci. I nuntakna sung Pasian thu i man loh nang pen tua ngasapi gil sung ci pen, eima mawhna hang a pen sum i bawl pai bawl zong i ma bin ngiat hun, na i sem zo dau pai ngiat lo. Innkuan sung bangkua sung, mi khat peuhpeuh tawh i kizopna khempeuh pen mialcip mi tawh i kizopnate man thei nawn lo maw. Tua pen hih ngapi, hih zawnah zong pen ngapi sungah pen kuamah tawh kizopna a sinpi nawn lo e, tang thei nawn lo, ut ba tang thei nawn lo maw tawh. Bang na bang ngai sem bang a i dau pai lo, ma vang lo. Bang a i ngapi sungah hencip ba kiom cip ta mate. Tua i ciang a hih zawnah ba thu ngen lo a, i seihpiat ciang a nungak dangah, tangval dangah maw tawh, papite zong nupite zong mate, a zite tung thangpai man, pasalte tung a zuattaina tua dan a hih cih khawng ahi zong maw tawh. In a i nu le pa tung khawng kua tung heh in a zu le za tep ding ci ahi zong, tua dan a zawnah na ta phangphang lo maw tawh. In a tua haksa mahmah zetna i tuak laitak, na lawmnu, na lawm ngaihnu, na lawm ngaihpa tung ahi zong, na zi tung, na pasal tung ahi zong, na naseppite tung ahi zong, Pasian aw za gige a, tua ciang a Topan pen ei pen a thuman a citak ding a hong siamte i ciang a, Topa deih loh Lai Siangtho a, papau cihna na Lai Siangtho mun sim ding pen a kisam tam lua i ciang a mun hong simsim nawn keng na, Lai Siangtho a patna pan a tawpna dong na lum leu cin kong gen khempeuh om kim hi, hong om kim ding hi maw. Tua i ciang a Topa na ei pen a thuman a citak ding, khuavak bang ci bang tu ding sang Sia Sian Pun zong gen, khuavak bang ci bang a om ding ci. I nasepna i veng i pam ah lawmgual khat tawh kikhawl leng, mi ci bel mi i gen khak hun om thei, bang hang hiam cih leh a man lo a hong kisuk khawng hong kigen nai zo, innkuan sung i tate tawh, i mo i mak, i tu i tate tawh zo i kisuk khak a, na i sak luat a tawm i zin phun om thei mah e maw, mihing cih pen. Tua hi lo a, tua i a tanu tua ci, tua tapa tua zi, tua pa tua tanu pa ci a i tawh kisai lo a, khasum pe khat zong ngah lo a maw tawh, Kha Siangtho zah dahsak zah dong a mi gen siam maw tawh. Lai Siangtho sungah mun khatin Sia Mah Cing Buan a ciamteh laitak mun i dah ka hun zat khatin a Lai Siangtho mun zong tel nawn pak in a, nu le pa thu a mang lo a, nu le pa thu a mang lo le mi gen siasiate thungetna pen Topan zak thahuai sa ci maw kai ve maw. Sia Mah Cing Buan bel nawt khat la ngel in a, a nei laitam maw, mu kiau ing in a. In a tua i ciang a pen Tua en thu ngenngen ding, tua Pasian ni deh thu i ngenngen a, bang hanga thu ngenngen. Hih zawnah dan mah maw taw. Khat tui thang pai le tua cici lo ding na, gensiatna tua thuk kik lo maw taw, thu ngen ding, thu ngen ding, thu ngen ding. Tua dana hih a zah sagih thupha i ngah theih nading lampi zong hi pah mate. Tua ciangah Lai Siangtho sung pen guktakna le guih theih kham theih numei pasal paktatna le zu le sa nekna le angsung khualna, huaihamna maw taw, mi a ding haza a i nek i dawn tak i unau sanggam, USA deuhdeuh bang mi tampi tak pen a tekte un ah Kawlgam om laitakah a tekte uh thuak la kisai ci, a tekte uh gawt zong mi kitawm lo, a lauhuai dan maw. Tua cianga a unau sanggam a gawt zong mi kitawm lo e. Tua hi cianga pen eite pen Topan tua bang dinga mi gawtgawt ding le mi haza dinga ang ci lo, Joseph banga maw taw, mi tampi a dinga thupha hi dinga Pasian a sap mite hi hang cih zong tua zong gen nuam ing ei. Inah Pasian in pen i pianna nu le pa zahtak ding, it ding, vak ding, i tate it ding, vak ding, kha mangthang ding thu ngen ding zong, Pasian samna ngahte kuankhia ding zong Lai Siangtho sungah a kimam khin. Guta lo ding ahi zong, mi gensia lo ding, mi kilang neihna ci ngiat maw, Lai Siangtho sung kilang neihna zom lo ding. Mihing bel a kitawng thei lo kuamah om ngei kha nge. A tamzaw i gen zel bang a kineih vive maw taw. I tate zong kitawng zel e, i unau sang i nute zong kitawng thei. Ahi hanga kimaisak zel ding maw taw. I maisak zawh kei Topa aw, maisak in ci ngiat ding. Pasian tung thu ngen ding, Jonah banga. Jonah zong mawhna kiphawk e. Kha mangthang vei lo luanna teng Topa tung mawhmaina nget cianga Topan pen hih i tat theih lohna, i natna, i satna, i zawnna, i haksatna, i buainate pana pen Jonah bang thu ngen ding, Topa kiang kisik ding. I guktakna pan, mi gensiatna pan, mi hazatna, mi i lang neihna pan Pasian hong sam napi a maw taw, Jonah banga pen, Jonah banga pen i mi, Jonah in pen bang hiam ci, Hebrew mi maw, hih pa pen a mi Israel mite, tulai pau le Zomite, ei Zomite, Zomite, ei pawlpite bek a cici ei ve, hih Jonah pen maw. Ei Zomite bek cici a maw taw, ei pawlpi bek i cici le pen bel, Pasian in ah hih Jonah banga maw taw, i taitaina pana ei hanga inn sungah, pawlpi sungah, minam sungah supna baina in delh ziahziah ding maw taw. Tua hi cianga tuni in ah Pasian kiang pan i taina kibang kenteh, pawlkhatte pen Pasian in Lai Siangtho piak bang gige a maw taw, zu le sa a tuk, Pasian aw zang in ah, bang ci ding hia, haksatna thuah cianga mate, Pasian kianga kilehkik lo a, zu le sa khawnga tuk ci a mate, tua dan khawnga om lo a le, i nu le pa thu i man lohna hangin ah, i haksatna i thuakna zong om thei, Pasian deih loh maw taw, i lungsim siangthona, i lungsim hoih lo a, mi hazatna, mi lang neihna nei hangin ah zong, tua pen Lai Siangtho in milim biakna zan siahuai ci ngiat ahih ciangin ah, tua pen a siahuai hi pah, milim biakna cihna hi pah maw taw, numei le pasal paktatna, guktakna, laktakna, hih teng pen bawng khat hi maw. Tua in ah Lai Siangtho a patna pan tawpna dong la lum le tun a kimin om hi. In ah tua ciangin ah, In ah Lai Siangtho in pen hih Jonah pen sun thum le zan thum cih ciangin ah Pasian aw za gige, Pasian thu i man lo ciang Lai Siangtho in ah sun khat zan khat, sun thum zan thum cih pen Lai Siangtho a dinga pen kum 3 zong hi thei, kum 6 zong hi thei mate. Lai Siangtho in pen ei ni khat cih pen Pasian a ding kum 1 zong hi thei. In ah Pasian thu i man kei a, Pasian aw za gige a, ei ut bang bek a Pasian na sem a maw taw, hih Jonah banga i Zomite bek vei a, i pawlpi sung bek vei a, i tal system baw, i panmunte taikhiatsan nuam lo a maw taw, i om tenten a hih le pen bel, innkuan sungah, pawlpi sungah, minam sungah hong kilok ziahziah, hong kilok ziahziah ding a. Tua teng panin ah en thu ngen a, aw tuni a ka dam lohna, ka buaina, ka haksatna uh bang hang hia ci a, Topa kiang thu i ngetnget le maw, in dena Nu Vung Kang cih dan a, Topa hopihna aw pen, kamsangte tung pan maw, ahih kei leh i siate tung pan maw, ahih kei leh khatpui thugenna media tungtawn pan ahi zong Pasian hopihna bel kiza hamtang e, i kalsuan zia ding maw. Tua hi cianga ken pen lamdang sa lua in ah, ei mi laka ka om cia pen lamdang ka sak mahmah pen tua hi ve. A bang cia, tua Delhi ka om lai pen kei pen, gen zel leng Mizote laka tua dana min ah, tua le ni khat a pen khanlawhna pen hong nasia lua mahmah hi ve. Ko kiangah pen Baptist biakinn ah pen ei dana music khawng a om hi peuhmah lo e. Khuang khat hi ziau e ko. Khuang gol velval khat le neu khat hi cia khat khawng maw. Hi na, a dih ka a, tua khanlawhna lian Mizo gam ah pen khanlawhna pen nasa lua mahmah in, a veng a veng a ko pawlpi pan kipan a sak a biakinn ah, biakinn khempeuh hong kipan in a Aizawl khua sungah tua khanlawhna in lawh mang ve ko pawlpi pan kipan maw taw. Tua sungah tua pen kei pen ka pianthak ma ahih cianga bang theikhia bang mukhia ka hiam cih leh pawlpi sunga cih dana pen pastor pen tawm lua, a hianga pen ka upatte uh pen Pasian aw a za sitset maw taw, Pasian aw za sitset vive leh nupite tua ei W nupite bang lian e, thunget han ngiat, thungen ngiat, thungen ngiat uh e. Ei tua lai khua tua thunget cih khua i sin i lunga zong bangmah khat zong om kha kei maw taw. I lawmpate khong tua dan tua dan inn khong ciah ken tua dan tua dan hi leh zum a va pai ding, va ko ding, va tawng ding, va selpho guap le maizum in kikhel ding, tua dan hi sam ka vi ka nuntak zia maw. Ina, aia i pawlpi mite nong vei lo mahmah i cianga hi ei tun ei pawlpi mite mah banga biakinn a pai zingsang phalvak a nai 5 sa le vek hem maw biakinn tung, upat teng nupi teng biakinn tung, thu kingen ziahziah kap ziahziah den uh e. Tua pen kum tampi sung ahi ve, ni khat ni nih bek hi lo maw. Tua ba thu kingen ciang ka khangno makaite uh zong tua dan mah antang ngiatna tawh a khangno teng makaih ngiat uh e. Tua cianga tua tenga crusade bawl lai-a i a sappau zong ken zong thei nawn kei ta ngial ing. A hang pen thugenna tawh piangthak hi lo lua kaih ciam maw. Bang thu kigen ci hong thei khang e. Tua crusade bawl ina tua tenga khanlawhna hong tun cianga pen khangnote hong kilawh hong kilawh ina Mizote in Kha Siangtho khuahkhilhna ci. Kha kitang ahih cianga pen kei bang inn ka ciah nuam zong ciah thei lo. Ka leitung tua Salmon zong sep ing khatvei ciang lak limlim dih ning e tua, tun amah evangelist daina, Zothansanga ka gen theih zel. Tua pan zong khatvei ni mahmah na Salmon na gen lai-in tua le biakinn kong pusuak ding hi leng pen deihtaka Kha Siangtho in hong vat e, kiciah thei lo ko, inn a ciah thei lo. Biakinn a om in khuang tumtum lamlam gilkial dangtak zong thei kei vong a, antang ci zoi ton lo, an nek hun ding kuamah zong kithei nawn lo e. Ina i lungkham i sinkhamna teng beimang, tua dana ki-om e. Tua khanlawhna lianpi pen bang hang hiam cih leh music hang hi lo maw taw. Worship la hoih nono kisak hang zong hi lo. Ka cihte worship la sa kei ni, music tum kei ni ci keng maw. Ina thu kingen ngiat, thungetna i vangliatna gen nuam hi ngei. Tua i cia tua khanlawhna pen kithuak zo lo. Kithuak zo lo a i cia veng sungte nangawn bang uh heh tang khe ngiat ta uh e. A sun a zan lamlam khuang kitumtum a naite kimu thei lo a i cianga complain na om om den e. A sawnna cianga ei pen kha suak kitet cuah lo mahmah i cianga kilawp lo mahmah i cianga sialalte pawlpi ka tai lawhna zong tua hang mah hi pah e. Ina pawlkhat teng tua dana kithehthang mang e maw, ko piangthak teng. Ina cihnopna pen khanlawhna i a bulpi hong kipatna pen thungetna. A nihna ah kipumkhatna le ki-itna le lei thupha kha thupha ngahna pen mission sep ngiatna Mizo gam pana ka muhkhiat ngiat maw. Tua hi na amauten pen ken pen tun bang ciang ka lungsim ah zong tua ei minam sung hong kibuaibuai cianga pen ka lungsim ah hong lian mahmah pen bang hiam cih leh Piancil a lian 11 a neu 4na sung hia le tua sungah eite minthan nadingin ah Babel tausang maw, tausang khat lam ni ci ve. Tanglai Israel mite, Adam suan le khakte maw taw, tuicin a tun khit ciangin Adam suan le khak om laite tung pana leitungah mihing hong piangte na amau Babel tausang khat hong lam hong kipan tai ve. Tua Babel tausang hong lam hong kipat cianga pen a tangthu in hong gen mai ni na tua sung na na sim leu cin ah, tua tausang lam hong kipat cianga pen amau i min le za ding le amau pilna hong kisak cianga pen Pasian hong heh tai ciah amaute khat le khat a pauteng kitukalhsak ta hi ci maw Lai Siangtho sungah. Tua ahih cianga i minam sungah maw taw gam le minam a ding na na i sem ei zong na ei min le za ding ei panmun deihna le ei min le za ngah nadinga a kihih peuhmah pen bel kitukalhna, kitukalhna. Tun ei mi sung kitukalh bang ei a, ahi i pau dam tuamtuam te lo, ei mi a Tedim mi a kicite sung mah kitukalhna om ta maw taw. Tua hi mang ta i cianga pen i sepna pen a man mah hiam? Pasian minthan nadia gam itna veina takpi tawh sem hiam? Pasian minthan nading hiam? Ei min ei za ding hiam? Tua ciangin ah, tua ciang no hong dong kik un la maw, hih pulpit pan kong gen loh ding khat, Tedim gam sungah inn za kim khat omna khat ah pen pawlpi 10 om ahi ve. Pawlpi 10 om in ah, tua pawlpi 10 om in ah, tua pen, tua hih Mizo gamte Pasian nasepna tawh ngaihsut le Lai Siangtho sungah ka ngaihsutsut ah ka et kahkah ka lung ngaih ngaih ciangah pen tua pawlpi 10 omte in ah pen mission kuankhia maw ci le bel a kuankhia lian bang, aw, tua khua pen khat ka theih khat om, evangelist bel thum, nih le thum bang ka theih om maw. Inah cihnopna ah bang hanga tua zahta pawlpi tam hiam cih leh Pasian na sem nuam tek, Pasian sapna ngah a mun ding kicing nawn lo ih cianga biakinn tuantuan kul hi ta mai e. Dena ka gen dan ma kuamah mission kuankhiat sawm lo e. Panmun in daih nawn lo e. A panmun in cin nawn lo e cianga a mi zah dektak pha mai ve tua pawl. Tua pawl ong gen kik ngiat ning e, ong dong kik ngiat vua na thei nop uh leh. Nong dong keu zongzong gen kha thei ning a, tan thungetna khong maw. Inah tua pen Topa nah takpi e 2011 pana ei Zomite Pasian nasepna le pawlpi kitaptapna pen Topa in hong lungngaingaisak mai e. Hih Mizo gamte lungngaingai cih leh a confirmna taktak zong hih Mizo gamte cih pen Lai Siangtho tawh tungtawna amau sem ing ci mawk ahi ve. Kha Siangtho in tua cia suak taktak a tun gen ngam pan e ken zong maw. Inah tua ih cianga pen i pawlpi kitaptap cih khawng ahi zong maw taw, ahi zong inah tun zong pawlpi sung buaina mi tampite Zomite sungah ahi USA ci tuan keng koikoi ah bang hang hiam cih leh hih tanglai Israel mite mah banga maw taw Babel tausang member tam ding khawng pawlpi nei member tam kidemdemna khawng i neih leh ni khat ni cianga pen kitukalhna tawh Pasian inah khamangthang hih zawnah banga Topan ama nasem ding ang sam inah ei pen member tam kidem ding khawng hi lo. Tua ciangin ah Sia Piangte kua kon theisiam uh la a no kong cih nai lo, ei zong la Topa tawh kingenngen la tampi kiphuak lai ding mailamah. Inah worship la phuak, worship la sa thei, music tum siam maw taw, i minamte lakah, mite lakah ahi zong inah pawlpi kinei member tam kidemna, min le zadeihna, worship la hoih kidem, la phuak tam kidem, music tum siam kidem maw taw, ei minthan nadingah i hih peuhpeuh nak le pen Pasian hong lungkim lo dinga kitukalhna ngom den ding hi cih maw, tua Topa in hong mukhiasak ngiat maw. Tua ih cianga pen ei zong Lai Siangtho deih mah bangin ah hih Mizo gamte gen ka gen mah pen Lai Siangtho sung bang mah ahih manin ah sawltakte zong amau 12 bek a pha zong na pen leitung gambup kimvel zo ei ve. Eite in hih le pen bel i tapkual teng mah kiveivei lai maw taw. Inah cih dana tua dena khua khata pawlpi sawm hong ka cihte bang pen amau pen Pasian aw za lo, Pasian sapna ngah lopi a Pasian nasem maw? Ahih kei le Pasian nasem napi a, a sia sia mah ut a, a khamangthang a vei ngiat lo maw, Jonah bang khamangthang vei lo a, minam dangte pianthak dih a haza kei Jonah bang maw, thei lo hi ve. A sum le pai a it maw, ahih kei le amah mah inah tua umgui khat Topa inah hih i Jonah Nineveh khua paina pen Nineveh khua mite a puk kha hiam cia Jonah in en gige maw taw, tua ci Topa in umgui khat posak inah tua umgui pen a zam ciah man nuamsa lua e. Nuamsa inah i hang tua cia zan khat thu a tua umgui sih cia Jonah hi ei ve maw te. I nuntakna sungah zong pen aircon sungah i om leh pangkau nuai khawngah Pasian nasep nuam maw te. Jonah dan amah tua sung a lungkim e mah. Ei a umgui sih cianga, a umgui hong sih a, ang keu cianga pen Jonah hi ei ve. Tua cianga Pasian in bang ci hiam cih leh tua umgui khat in nang heh ding na hiam, naupang 10000 le tua zah maw taw, nupi papi zong ci nai lo. Tuate a ding, tuate kisik nading maw taw, lampial loh nading pen bangzah tan manpha hiam cia, Topa inah tua etteh nadingah tua umgui a posak ahi ve. Tua hi inah ei zong Jonah dana maw taw, Pasian inah Zomite khempeuh mailam hunah Pasian sapna, Pasian na sem lai dingte zong, tua a semsate zong inah Pasian inah nang pen pawlpi sung bek mah a, pulpit tung bek a Pasian na sem ding mah ang sap hiam? Ahih kei leh hih Jonah banga tanglai-a nidang lai Topa Jesu hun lai nungzuite mah bang inah leitung khempeuh a lungdamna thu gen kawikawi dinga Pasian sapnu, Pasian sappa na hi kha hiam? Pasian in hong sam hong sawl gige a, kizakmawh bawl a, kitheihmawh bawl a, khamangthang it lo vei lo a, hih umgui nuai a nopsak banga lungnopna a la ding pak bek leh i pulpit tung, i aircon tung bek a maw taw, ei pen Pasian nasem dinga Pasian in hong koih takpi mah hiam? Pasian aw za gige mun a man kei leh nang hang inah na inn sungah, pawlpi sungah, minam sungah pen hih Lai Siangtho hong tangtung ngeingei ding maw taw. Buaina, kitukalhna, i minthan nadinga member, pawlpi member tam kidem nai zong, Worship la phuak tam kidemna, worship la siam, music siam kidemna. Maw taw, member tam theithei, pawlpi lian, mega church cih teng tawh i buaibuai leh kitukalhna pen Zomite sung ngomto ziahziah dih lai maw. Tua hi ciangin ah, tuni in ah en Lai Siangtho sungah ciah kik in ah, i hihna ta pan tan panin ah Topa, kei tu laitakin ah ka omna ka mun a man mah hiam? Ka Zomi sung uah hih zahta kitapkhapna om pen kei hang ahi kha hiam maw taw? Mimal kimin kisit tek a, innkuan sungah ka cih dan a, kei hanga ka innkuan ka taten tuk kha sungah tuk nanga ka cih dan mah, kei hang ahi hiam, bang hang hiam? Cia thu i ngiat leh Nu Vung Kang in siapa thugen pan cia tecing pan Topa hopihna za hamtang ding. I lungsim tawng takpi thu i ngiat leh nang hanga na innkuan sungah buaina om thei, nang hanga pawlpi sungah buaina om hi thei, nang hanga mipi, minamte sungah buaina om hi thei cian ah, tuni in ah i mimal kimin ah Topa in ah khamangthang maw, siapa na gengen mah banga khamangthang million 20 mat nadingin ah tunin, thunget a kul gige. Antanna tawh siapa ken pen thupi ka sak ngiat pen siapa in ah antan ding a kulte zong a nong tanpih ding hi ci. Tha ngah ngiat ing maw. Hih bang sia pen zong kei bang a gen zong a za ngei nai lo hi maw taw. In ah khathak a antan thunget hong makaih bek hi lo a, ama personal a tua dan hi lai ding ci. Khamangthang a it a vei, khamangthang a mang pawlpi ah Topa in kei hong puak zong Topa tung le pawlpi tung lo lungdam ngiat ing cih zong, tua zong teci pang nuam lai ngei. Tuni in ah khamangthang vei lo a maw taw. Khamangthang vei lo a, khamangthangte Jesu singlamteh phung tun ding Jonah banga haza kei a, kuan khia nuam lo a maw taw. Ei tapkual mun bekbek ah, a nuam bek ah maw taw. Hih talsi tembaw sung bek maw taw, i talsi tembaw, i panmun, i pulpit, tua bekbek ah ihmumu i om leh nang le kei hangin ah pen, supna baina tampite hong thuak ding a maw taw, hong om ding a, ahih manin ah tuni in ah Zomite kuamah khempeuh mailam hun ah Pasian nasem lai dingte, a semsate, Pasian aw a za takpi mah, Pasian hong koihna na mun a man takpi hiam? Pasian in nang pen pulpit tung bek a sem ding a hong koih a, gam mial lut lo dia Pasian hong sap takpi mah hiam? Tunin na mimal, na innkuan sung buaina, pawlpi sung buaina, minam buainate kua hang hiam, Topa kei hang hiam ci-in ah, hih Jonah bangin ah Topa kiang thu ngen in ah i mawhna khialhnate i kisik leh i mimal, i innkuan, i pawlpi, i gam, i minam Topa in damsak ding a, khamangthang tampi tak siapa i a gengen million 20 a man ding in ah Topa in ah eite piakkhiatna sum le pai antan thungetna tawh a kuankhia ngiat a Topa in mimal kim hong zat ciang ngiat ding hi cih tua upna tawh hong pulak ing ei. Genkhialh thum, genkhialh paukhialh a om leh i Topa le za ngai mimal kim in mawhmaina hong pia un la, i gen hoih sunsunte khempeuh i tan ciat mimal kim le Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah hih tawpna la dingin ah Siamah Huai, worship te in ah maw tawh hong paito in ah Siamah Huai in ah a lungsim ah Topa in suak. Tua ciang ah la pen la tawh kisai bel worship makaih hun ciang zong Topa hopihna amau la tungtawn ngah thei peuhmah i ciang nangman teel in ka ci in ah Siamah Huai in hong teel hen la. Tua ciang nang i tawpna ding nangman thu nget nang nei suak aw maw le.